Háwes etiwge ruxsat, niyet etiwge ruxsat, layk basıwǵa ruxsat, háwesińiz keliwine ruxsat. Basqa hesh qanday zatlarǵa orın joq. Zor kompleks, úy hám de biznes qılıw imkaniyatı. Qay jerdeligi, qansha ekenligi áhmiyetke iye emes. Eń baslısı, bul úy jasaw ushın hám de biznes qılıw ushın zor jer. Hámmeni usınday jaqsı úylerge nesip etsin, jasaw nesip etsin deymiz. Quda qálese, siz de jetisesiz. Videonı baslaymız, kettik. Úyge kirip kelemiz daǵı, oń qolda usınday hájetxana boladı. Tazalıq buwını boladı. Gáp-sóz bolıwı múmkin emes. Úsh xanalı úy. Úsh xanalı úy. Minekey, mine. Hoppa. Zor. Gilem, palas, perde, lyustra, kondicionerler qaladı. Qaytalap aytaman. Gilem, palas, lyustra, kondicionerler qaladı. Bul kraska sizge shelegi 200 mıń, 150 mıń turatuǵın tufta kraska emes. Túsinetuǵınlar ushın aytamız, Tikkurila dep aytıladı. Mınaw ápiwayı zat emes. Sonday. Shep qolda jáne bir bólme boladı. Ájayıp. Biyik, keń, dım ıssı eken. Maǵlıwmat ushın aytıp ótemiz. Keń. Xolı boladı. Hámmeńizdi mına mánzillerge jetkiziw nesip etsin deymiz. Bir layk bolsa usı jerde, inshalla, baramız usı jerge. Marhamat, gezektegi miymanxanamız. Bir bawırımız, jerlesimiz Qazaqstan Respublikasına kóship baratır. Ol Qazaqstan Respublikasınıń puqaralıǵın da alǵan eken. Pasport alǵan eken, endi kóship baratır. Mına jerdiń tap-taza asxana mebeli bar. Keledi, qurıladı. Ózi bir márte de paydalanbay sizge berip ketedi. Úy двухконтурный котёл, smart sistemada, Aristonnıń ózinen Ariston котёл. Sabırlı bolamız, hámme adreske qızıǵıp atır, bahasına qızıǵıp atır. Túsinetuǵınlar ushın qımbat emes, túsinbeytuǵınlar ushın qımbat lokaciyada júrippiz. Usınday jasıl jol menen biz qapını ashıp jiberseń, 21-kishi rayon ba? Svetlana bazar ma? Hammam ba? Men 8 sotik eki xanalı vremyankası menen 270 million qaytamız, kelisemiz desem, qımbat dep edi. Mına bir jerlerde 10-ǵa 18 jerdi, yaǵnıy 1,8 sotik jerdi 180 million somǵa aldı. Qara jer, mınanday tep-tegis qara jer. Ekinshi qabattı tolıǵı menen tur qılıp berdik. Maximus Game Club bar eken bul jerde. Arendada otırǵan eken. Arenda bahası 10 million som eken. Ánekey, jigitler, bir kittay baqırıspay turamız. Otırıp turamız. Minekey. Satılıp atqan eken, Satılıp atqan eken. Sizge aytqan eken ǵoy, kóship baratırman, sataman dep. Ekinshi bólimi mine usınday. Oppa. Mıyaqta. Так, qanday baha, nomer? Game klubtıń xabarı joq eken, biraq baslıǵına aytılǵan eken, administrator bilmeydi eken. Jáne anday-mınday Batır atadaǵı magazindegidey qılıp shumit etiw shárt emes. Sonday super imarat, derlik super bahada. 2 milliard, qaytamız, kelisemiz. Payǵazılar bar, súyinshiler bar. 88 kodı menen 357 20 30 nomerine baylanısıw arqalı usı imarattı ózińizdiki qılıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Kreditke alaman deseńiz, kreditin jawıp turatuǵın kitayskiy kompaniya bar, uzaq múddetke 20 millionǵa soraǵan eken, astın ústin, 20 millionǵa bermey qaptı. Ele de qostırıw, qullası, 20 mıń, 20 mıń deppen, keshiresizler, 2000 dollar, yaǵnıy 25 millionlar shamasında arendaǵa anıq jiberse boladı astın ústin. Bul degeni kreditke alsańız, kreditin ózi-ózi jawıp turadı degen zat. Bizdi baqlap barıwda dawam etiń, usınday etip siziń háwesińizdi keltiriwde dawam etemiz. Keyingi video postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.